Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ. Tơlơi mơ̆ng thưr ƀôn taih anih pui anai lĕ, Jrai New Free anai, mơi hmâo lu kơ ayŏng adơi ta tui duah. Tui tơña kơ bruă Tổng thống Joe Biden trŭn anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn arăng dŏ laĭ, kơ ană ƀôn sang ta ka ƀu thâo klă ôh, ka ƀu thâo pơmĭn ôh, ñu tơña ta. Yua dah ñu lĕ hiư̆m pă lĕ. Pơ ñu thâo laih lŏn čar Việt Nam, soh mơ̆ng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng lŏm ta hăng tơlơi ngă mă krư̆, laih dơ̆ng čăm piêng mơnuih ƀing tui duah tơlơi mơnuih bruă hăng tơlơi gêh găl. Yua anai lĕ Mi lĕ kiăng tuh brơi gơnam ñu dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai tơlơi arăng pơhiăp met wa, brơi ih thâo, ƀuh pơklă arăng pơhiăp lĕ hiư̆m pă. Ñu ngă kah, arăng brơi gơnam kơ ñu. Hlâo arăng kiăng đầu tư kơ ñu brơi ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền, bình đẳng quyền con người anŭn. Yua nước Mỹ là yêu tự do, nước Mỹ là yêu nước tư bản. Ƀu djơ̆. Pơ ñu cộng sản lĕ hăng kiăng mŭt hăng tư bản, ñu khŏm tui tư bản anŭn. Ka ƀu hmâo ñu yua ánh sáng nao wơi hăng tơlơi tối tăm anai yơh. Tơlơi bơngač, ñu dŏ tơ̆ng bơngač ñu mơ̆n. Pơ gah tơlơi gơnam mơmŏt kơ ñu mŭt hăng tơlơi bơngač čih thâo. Ƀuh phai tơlơi bơngač ñu khŏm tơ črang tơlơi gơnam mơmŏt anŭn kơ rơđah. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp kơ đài VOA hăng tơlơi kua anai thưr kơ ană ƀôn sang, Jrai New Free kơ mơi tlaih čun tơ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ. Hiư̆m pă brơi ană ƀôn sang ƀuh pơmĭn thâo klă kơ mơi ruă ruai anai. Brơi ană ƀôn sang ih hrăp lăng tơ tơlơi video ƀơi lŏn anai. Đô la. Cổng thông tin Chính phủ Việt Nam hôm 12 tháng 9 dẫn lời ông Gregory Testament rằng hiện tại ở Việt Nam các công ty Hoa Kỳ đã có hơn 1.200 dự án được chính phủ Việt Nam phê duyệt để thực hiện với tổng giá trị đầu tư sắp tới là hơn 11 tỷ đô la. Người đứng đầu AmCham tại Việt Nam nói, Việt Nam được các nhà đầu tư nước ngoài đánh giá là quốc gia có vị trí chiến lược, là điểm đến đầu tư an toàn và hấp dẫn nhờ chính sách phát triển môi trường kinh tế vĩ mô ổn định, tăng trưởng GDP cao và Yua anŭn tui ih ƀuh anai hiư̆m pă lĕ mă hlâo tơ truh ră anai hmâo mă công ty lu lĕ Việt Nam. Rĭm Mi ñu nao ñu pơdah čang tui ih ƀuh anai. Tơm đưm hlâo ta kơ ƀuh công ty ngă čiek ngă dih anŭn kơ ƀuh tui anai. Anŭn WTO anŭn ñu laĭ lơi. Công ty anŭn. Tơm ƀu hmâo mơ̆n anai, ƀu dưi mơ̆n anai. Ƀu dưi lĕ mơ̆n. Samơ̆ tơ anai, yua kơ arăng ƀuh ñu ngă lu tơlơi soh arăng lĕ kơ ñu brơi ñu pleh, brơi ñu thâo lui. Ñu ƀu lui ôh. Anŭn yơh. Anai arăng brơi anŭn ngă anŭn dơ̆ng mơ̆n ñu lĕ. Ƀuh lĕ tơlơi ñu ngă anŭn. Arăng tuh anŭn dơ̆ng mơ̆n anai. Arăng kiăng lĕ đôč, lĕ đôč ka ngă ƀu dah. Arăng anŭn ngă anŭn ka ôh, samơ̆ anŭn arăng pơmĭn, arăng črŏng, arăng pơmĭn lĕ brơi kơ ñu. Mă tŭ yua ƀôn mơi mơ̆ đưm lĕ anŭn Yuan kên tĕ trŭn anŭn, hơtâo mơ̆ng blung mơi. Yua mă hmua lah. Mă hmua mơ̆ hma ñu či trŭn, ñu mơ̆ sang tơm trŭn. Yua ta ƀu nao kâo ta čang ƀơ̆ng lĕ. Nao dŏp anŭn lah. Jing wơ̆t nao tơ anŭn. Anŭn mă hmua teo mơ̆ mă hĭ ñu. Anai ñu tŏk tŏk tŏk. Anai jing mă hmua ong rai dŏp ong ƀal kâo kâo hŏ. Anai kâo pĕ brơi tơmôn ong ƀơ̆ng yơh. Mă hmua dơ̆ng pah ăp anŭn pĕ brơi kơ ñu 20 boh, yua đăm ƀơ̆ng lĕ. Anai anŭn kơ anai. Anai tơlơi soh arăng lĕ ƀu mơ̆, tơlơi anŭn anŭn ngă anŭn ƀu tui ƀu brơi kơ ƀar plai, ƀar arăng, plai arăng. Anai arăng tuh anŭn dơ̆ng anai. Brơi ñu ƀơ̆ng yơh, tui ñu pơđăm jan arăng, mơ̆ anŭn mĭn yơh ngă kơ ñu. Ngă ñu. Ngă kơ ñu yơh. Anai anŭn mơ̆. Wơ̆t anŭn mă hmua pĕ brơi tơmôn phê brơi ƀơ̆ng dua boh anŭn. Ƀlĕ tah yơh. Anai anŭn anai. Anai kơ čang lah arăng kơ brơi yơh. Yơh lĕ. Tơlơi arăng lah arăng ƀu, arăng phân biệt brơi anai, phân biệt brơi adih yơh arăng. Arăng nước tự do, tư bản, tư bản arăng. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă tơm dơm tơ arăng khăp pap kơ mơnuih arăng. Ñu anai, mơnuih anai, mơ̆ mă tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi đaŏ anai, ƀu brơi yơh, tơlơi čang tơm blang thâo ăn tơpai lui hŏt, lui dŏp kơp anai, lĕ čong đôč ñu lĕ. Anai tơmơ̆ lĕ. Anai tơmơ̆ tơlơi tơm dơm tơm tơ lĕ. Lĕ mơ̆ tơlơi hrăm, mơ̆ tơlơi pleh tơm blang ƀôn sang lĕ. Anai tơlơi arăng ƀu lu lu lĕ, arăng ƀu čang ngă yơh ñu anŭn. Arăng tuh anŭn dơ̆ng, arăng phiăn anŭn dơ̆ng, brơi anŭn dơ̆ng. Anai ƀu ƀiă ƀôn sang ta lĕ ñu lĕ, anai ñu lĕ. Ƀu ƀu dưi ôh mă ču ñu lĕ. Ih ngă anŭn pơđăm mơ̆. Arăng mă ƀi tơngan, arăng mă ƀi čang tơngan. Yua kơ bruă kơ brơi ƀơ̆ng tơdah kơ ngă anŭn. Yua mơ̆ lăng kơsem tơlăm ôh anŭn tơdah. Tơlơi arăng mă tơngan lĕ, arăng mă lĕ, arăng kiăng tơ ñu mŭt tơpul, ƀuh mơnŭ dlê. Arăng čem ñu lu kah arăng mơ̆ mă kơ ñu. Arăng kiăng mơ̆ mŭt ñu mơ̆ng war leh ñu. Yua anŭn ta ră anai tơ čang hmang tơ tơkơn pih pang bruă, ƀu djơ̆ bruă anŭn đuč đač ôh. Arăng hmâo tơlơi mĭn, arăng hmâo tơlơi mĭn, tơpul ih kiăng nao wah kan, ih tŏ mơnơ̆ng mơ̆n, kah ih thâo djă mă kan. Pơ ih kiăng tŏ mă kan mơ̆ ih djă plĕ ƀu wah čang ñu čoh mơ̆. Tui ƀing Yuan anai lĕ kơnơ̆ng arăng tuh mơnơ̆ng mơnŏ ñu djai. Yua kơ lĕ ñu djai lĕ, hă anai ih tui ih ƀuh leh, hă anai lĕ tơm ƀâo công ty ƀơi kiăng phương hướng ñu lĕ. Kiăng prăp mĕt tuh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, lĕ prăk 11 tỷ đô la. Djru tơ ñu. 1 tỷ đô la prŏng anŭn hă, ƀiă 1 tỷ đô la prăk ƀĕ anŭn. Prăk lu anai yơh, 1 tỷ đô la anŭn lĕ hiư̆m pă. Bruă anŭn dah ñu thực hiện kơ bộ luật anai. Ñu tŭ ư hăng tơlơi phiăn quốc tế Liên Quốc. Laih dơ̆ng arăng čơkra kơ ñu yơh. Tui ta ƀuh anai ñu ƀu thâo weh ôh. Tui ta ƀu ta kơsem lăng kơ abih bang bruă. Hă anai ñu đom nư kơ Trung Quốc anai. Pơ tơdah ñu mă ñu ƀu tŭ ư kơ̆t ñu tla Trung Quốc. Pơ tơdah ñu kiăng lui kơ Mi, lui Trung Quốc lun ƀơ̆ng yơh. Yua anŭn tơ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê brơi ih sem lăng mơi pĕ nao tơlơi video pơtlon tơ ih sem lăng tơlơi ruă ruê anai. Và bền vững. Theo VN Express, nhiều doanh nghiệp Việt Nam như Vietnam Airlines, Vietjet và VPBank đã đạt được thỏa thuận hợp tác thương vụ đầu tư hàng tỷ đô la với các tập đoàn lớn của Mỹ nhân chuyến thăm của Tổng thống Joe Biden từ ngày 10 tới 11 tháng 9 vừa qua. Mỹ là thị trường xuất khẩu lớn nhất và là đối tác thương mại lớn thứ nhì của Việt Nam. Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ bảy của Mỹ trên thế giới, lớn nhất trong ASEAN. Ngay khi Tổng thống Mỹ Joe Biden kết thúc chuyến thăm Hà Nội nâng cấp quan hệ với Việt Nam, truyền thông Đảng Cộng sản Trung Quốc nói Bắc Kinh có khả năng thúc đẩy quan hệ với Việt Nam trong lúc Washington đang săn đón Hà Nội. Việt Nam vừa nâng cấp Mỹ lên thành đối tác chiến lược toàn diện của mình, động thái được cho là bị trì hoãn lâu nay do dè chừng phản ứng từ Trung Quốc. Mỹ nói nâng cấp quan hệ với Việt Nam không nhằm khơi mào chiến tranh lạnh và rằng Mỹ không muốn kiềm chế Trung Quốc. Nhưng Hoàn Cầu Thời báo của Trung Quốc hôm 11 tháng 9 cho rằng chiến lược bao vây Trung Quốc từ phía Nam của Mỹ đạt được tiến bộ với sự nâng cấp quan hệ với Việt Nam, và rằng Việt Nam phát triển mối quan hệ mạnh mẽ với Mỹ và phương Tây như một con bài thương lượng trong cuộc cạnh tranh với Trung Quốc trong các vấn đề biển. Ñu yap lăm ñu một con bài thương lượng. Jing msĕ anŭn lĕ ñu pơjao đơi yơh. Tui Mỹ hăng Trung Quốc ñu rŏh lĕ tui ñu hŏ. Pơ Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ ñu ayŏng adơi. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi ñu ayŏng adơi anŭn lĕ, jing Mỹ ñu brơi con bài ñu yua thương lượng. Thương lượng hiư̆m pă? Thương lượng lĕ tức là Việt Nam. Sa lĕ, ih tơ ƀuh lĕ ñu dưm sem gru anai yơh. Sem gru Việt Nam hăng Trung Quốc ñu hla mriah ñu msĕ đôč. Sem Trung Quốc ñu hmâo tlâo sa rơtuh anŭn dơ̆ng, Việt Nam sa đôč. Anŭn anai sem gru ñu anai yơh. Mỹ lĕ ñu nao tơ̆ng Yuan ñu rơmdah, ñu thương lượng con bài. Sa lĕ Việt Nam ñu mă tơngan hăng Trung Quốc. Ñu có thể mất nước còn đảng. Pơ tơdah ñu nao lŏm kơ čar Mỹ, ñu mất đảng còn nước. Yua anŭn ñu yua thương lượng kơ dua gah anai, con bài thương lượng. Anŭn tơlơi tơpŭ pơdah ƀuh thương lượng anai, tơlơi hơdip mơnuih ƀă tơdah ih kâo msĕ mơ̆n ih. Ih ơ bruă kâo lĕ kah kâo tui jao prăk ih anai yơh. Pơ tơdah ih ơ bruă kâo hiư̆m kơ thâo brơi mơnuih mă bruă ih anai. Pơ ih lĕ nao hăng ƀai ih mơ̆ kâo nao ƀai kâo hiư̆m thâo yơh. Yua anŭn ánh sáng với đen tối ñu ƀu thâo ñăp mbĭt ôh. Sa lĕ Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu thâo nao păng ôh ră anai. Ta ƀuh anai ñu suy thoái tăm rŭng prŏng tăm yơh. Tui hăng Joe Biden trŭn. Pơdah hăng tơlơi ñu ruă ruê, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi bih ƀơ̆ng, hăng tơlơi đĭ pia kơ ană ƀôn sang. Ră anai dơ̆ng hăng anai ñu dŏ pơ̆ng mơnuih, ñu dŏ mă ƀing thông tin báo chí. Ñu dŏ krư̆, lĕ ñu dŏ wăt ƀing mơnuih pô đaŏ, ană čri pê đa, lu mơnuih mơkăn dơ̆ng, ñu yăm jing ră anai, yăm kăm. Yua anŭn ñu kiăng thực hiện mơ̆ng anai nao, thŭn anai mơ̆, ñu kiăng pia glĕ, ñu lĕ tháng 12 anai. Ñu quyết định, tơ ñu ƀuăn krong tơ ñu. Mơ̆ng trong nội bộ an ninh ñu tơ kơ hmâo lăng anai lĕ, ñu lĕ ñu čơtlaih yơh. Ñu yua những người tù bất đồng chính kiến, tù nhân lương tâm anai, tù vì ñu yua đạo đức ñu rối loạn ñu yua kơ tơlơi. Ñu yap kơ ta, ñu ñi kơ ta đạo đức rối loạn ñu lĕ yua tin theo čar Mi anai dih ñu mă krư̆. Anŭn ñu lĕ. Tui ñu hiăp ñu ñi kơ hŏ. Mơ̆ng trang an ninh ñu anŭn. Yua anŭn tui ih ƀuh ră anai hiư̆m pă kơ tơlơi ih lăng tơlơi ñu Trung Quốc hăng Mi lĕ. Tơlơi ƀơi kơ ñu păng ră anai, tui ih ƀuh ră anai, phương hướng ih lăng kơ cộng sản anai dih. Tui kâo ƀuh biă mă mơtam lĕ ñu či ñu plư plač nao Mi kơ. Tui kâo ƀuh. Tơ̆ng tĕ ñu ƀing ñu dua ñu, ñu jing sa lĕ. Jing sa tui ñu. Ñu ngă anai ngă mă čang mă tlih yơh, ñu mă tŭ ñu tơlơi arăng pơm čăm pơm biang mă. Pơ brơi čang dih kơ na lông na čăm ñu čang dih. Brơi tlih ƀĕ kơ ñu ngă mă lih ví dụ anŭn. Ñu mĭn anŭn. Ñu mĭn anŭn lĕ anŭn kơ ñu mĭn lah. Tơlơi triă ñu ngă lah. Anai ñu plư plač mơtam yơh. Brơi ƀơ̆ng huă lĕ năm ta yơh. Anŭn tơlơi arăng lĕ anŭn. Arăng anăp arăng năm, mă tŭ pơ̆i, mă tŭ yơh ta kông ƀu yơh ih anŭn. Kâo ơ yơh. Ƀĕ kâo blư̆ lŏn dơ̆ng. Čang ơ, ai kơ blư̆ hŏ. Ih anŭn, ƀai anŭn ñu ngă. Ta ƀuh yơh Trung Quốc, anŭn Việt Nam anai. Samơ̆ ñu ngă tơlơi ñu, ñu ngă tơlơi ñu tồn tại mơ̆ hă? Ñu tip sui mơ̆ hă? Ƀôdah lŏn čar ñu dŏ yư đang tui mơ̆ hă, tui ih ƀuh ră anai. Tui ta ƀuh anai lĕ, tui hrơi thŭn ƀơi hrơi pă anŭn, arăng kra yơh arăng ngă anŭn. Ta ƀu thâo mơ̆ng anŭn, samơ̆ arăng mơ̆, arăng anŏ mĭn, anŏ arăng, anŏ mĭn arăng mơ̆, mơ̆ tơlơi anŏ ñu ngă anŭn, arăng ƀuh yơh. Tơlơi ñu mơdĕč, mơdar, mplư anŭn. Arăng ƀuh thâo ƀiă yơh, tơdră ñu ngă, yơh arăng lĕ anŭn mơ̆ đang lăng kơ nao. Arăng thâo lơ lah, kơdră ñu lah. Mơnuih tơpă hiam, tơlơi mơnuih anŭn yôm phat arăng lĕ anŭn, arăng thâo lơm lah, arăng ƀuh lơm lah. Tơlơi mơnuih plăč ƀlŏr, ƀing hơdŏp anŭn lơ arăng thâo mơ̆ mơ̆ hing djŏp anih lah. Tar ƀar lŏn ala lah. Ƀing djŏp anŭn arăng ƀuh arăng krê yơh. Arăng prê lĕ yơh. Mơ̆ lĕ ta čuă sang anai sang adih anŭn. Arăng prê mơtam tơ huĭ arăng djŏp ôh djŏp mơnuih. Anai anŭn tơ. Čăt mă mơnuih, pơjing mơnuih, sĭ čar anai čar adih anai. Krư̆ anăk mơnuih arăng lĕ hrơi anai hrơi anŭn, reh tlôn anŭn đuaĭ arăng ngă dơ̆ng mơ̆. Yua tơm brơi tơm dih lĕ ƀu lĕ tơ, khua tổng thống Biden nao ƀơi tơ Hà Nội. Lĕ tơ tơm brơi tơ anai ngă tơ yua kơ ƀôn sang tơ. Yua kơ mă hlăk, yua anŭn. Tơlơi ngă anŭn. Anai tơ mơ̆ tơlơi tơm brơi. Jing hrơi anai jing. Hrơi anai ngày anai, ngày 14 anai. Hrơi anai ñu eo anai. Samơ̆ kâo lĕ mơ̆ kơ mơta mơtăn kơ ayŏng adơi kâo. Mơ̆ hră mơi kơ ta thâo jing thơ̆k ñu. Arăng anai lĕ mơta đôč mă yua ôn yua mơnuih. Mơnuih ñu mơ̆ anŭn, mơ̆ hră mơi tơ mơ̆ bruă djŏp nong ta. Lĕ kơ, lĕ jing tơlơi, yua tơlơi ñu ngă anŭn kâo lăng kâo mĭn, tui ñu tơ mơ̆ mă kâo anŭn ñu ngă kơ sang anŏ kâo. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ñu ngă. Tơlơi Yuan ngă. Anai ngă kơ ayŏng adơi, ngă kơ amĭ ama, lu yơh, tơm hră arăng ta čang ti ta, mă wĭt. Mă wĭt ta nộp UN hlâo, kơ bruă ta ñu ngă. Bruă tơlơi ñu ngă. Tơm ñu lĕ ƀuăn krong arăng ƀu hmâo čang ngă dơ̆ng anŭn. Ñu lĕ tháng 12 anai čang pơtuang mơnuih ñu lĕ anŭn. Samơ̆ anai dŏ ngă tơm kơ ană ƀôn sang tơm. Tơlơi anŭn, dŏ eo tơm. Anŭn tơ mơ̆ kâo ƀuh yơh tơlơi ñu ngă Yuan. Ñu plư plai, ñu rep dŏ tơlơi ƀôn sang. Tơm arăng ƀing kâo kơhnâo, kơ kơhnâo dih. Arăng tŏk čê anai yơh. Arăng plư ñu, arăng ƀu ơi lah. Yơh jong lem čang mă mơnuih tlia anŭn. Ta reh brơi yơh mơi, mơ̆ tơ ñu čoh, ñu čuăt, ta čoh ƀăng ƀĕ tơm ñu kak. Anŭn yơh. Yơh rai tơm ñu weh. Tơm ñu čơđong. Rŏp anŭn mơ̆ kơ ƀuh. Yua anŭn, mơ̆ng anai ayŏng adơi kơ mơi bơni abih bang met wa ƀôn sang anih ta jĕ, ƀôn taih anih kơbưi kơ mơi mơthưr Jrai New Free anai mơ̆ng anih čar Thái Lan. Mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ană ƀôn sang sem lăng, anăm rŭng răng ôh kơ abih bang bruă krăng arăng trŭn, krăng pơdah tơlơi anŭn kơnang ñu rŭng kơ ñu pô ră anai. Ih ƀuh mơ̆, Joe Biden glĕ tam hiư̆m pă, ñu iâu yơh. Djăp plơi, djăp anih. Ñu nao pơgŏ tơlơi đaŏ anai tơlơi đaŏ adih. Ih ñu kiăng pơgŏ abih anai kah ñu thâo nộp pơ hră quốc tế adih. Ñu lĕ mơi tơlơi đaŏ mơi sai, ƀu hmâo ngă sơkơt ôh. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh kơ abih bang hơdră, arăng hmâo danh sách ƀiă yơh met wa. Dua dơ̆ng lơ arăng čeng trŭn dơ̆ng yơh, ñu nao djăp tơm tơhan lơ ƀơi. Anŭn yơh. Nao pơkŏ hĭ ƀôn sang ƀơi. Ƀơi anai lĕ arăng wĭt dơ̆ng anai dơ̆ng hĭ, nao ngă dơ̆ng kơ ƀôn sang hĭ. Ƀơi, tui mơ̆ tơlơi tơpă hiam lĕ. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn. Anŭn ñu rŭng răng anai ră anai met wa. Anŭn mơ̆ hŏk mơak, kâo abih bang ană ƀôn sang thâo kơ sem lăng. Răng lĕ abih bang hăng ƀing phung roh anai. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.